Зүрхэн дороо хадагалжа, 9 һарын туршада тээжэ, нарата энэ дэлхэй дээрэ хүн бэе заяажа, намайе мүндэлүүлһэн эжымни, минии амиды бурхан. Уураг сүүгээрээ намайе тэжээжэ, хүрьһэтэ дэлхэй дээрэ алхам хэжэ һургаһан эжымни, минии амиды бурхан. Аузэг эрдэмэй дээжэ, аяга сай эдеэнэй дээжэ гэһэниие ухааржа гүйсөөгүй гэнэн сэдьхэлыем хүмүүжэн һургаһан эжымни, минии амиды бурхан. Бэеэ гамнангүй намайе үндылгэһэн, гарыем ганзагада хүргэн, замыем заажа үгэһэн эжымни, минии амиды бурхан. Аласай холодо эрдэм шудалжа байхадам гү, нютагаа хамгаалжа, сэрэгэй алба хаажа байхадам гү, һанаагаал зобожо намайгаа хүлеэхэ эжымни, минии амиды бурхан. Нялха нарай хүүгэдыем жарган баярлан үргэлсэхэ бууралхан минии эжы, амидыл бурхан. Агуулта та, минии эжы. Агуулта та, дэлхэйн эжынэр. Буряадай арадай артист Сэсэгма Сандипова. Тайзан дээрэ Байгал театрай Чингис Павловай нэрэмжэтэ буряад арадай инструментнүүдэй оркестр, дирижёрынь Жаргал Тактонов. Амар сайн, сайн байна, хүндэтэ манай харагшад. Мүнөөдэр эгээл һайхан манай эжынэртэ зорюулагдаһан концерт наадандамнай ерэһэн та бүгэдэндэ халуун мэндые хүргэнэбди. Эжы гээшэмнай хүн бүхэнэй үнэхөөрөөшье амиды бурхан гээшэл даа. Арюун сэбэр эхын дуран юунһээшье сэнтэй үхибүүдтэ. Эжы байха үнэхөөрөөшье ажал мэтэ, һайхан ажал мэтэ. Бидэнэрэй дунда ямар олон ажалшад ябана гээшэб. Нэгэ хүүгэдтэй гү, 10 гү, гансаараа хүүгэдээ үргэхэ гү, нүхэртэйгөө гү. Мүнөө, мүнөөл эжы боложо байһан залуу басагад, үншэн хүүгэдые үргэжэ абаһан эжынэршье байхал даа. Эжы болоһон эхэнэр амиды бурхан, агуу гээшэ. Тиимэһээ мүнөөдэр энэ үдэшэ бүхы һайхан эжынэртэ энэ концерт наадаяа бэлэглэхэмнай. Мүнөө иигэжэ сэдьхэлэйнгээ эгээл һайхан мэдэрэлые танда зорюулан, Байгал театрай солист Алдар Дашиев өөрын зохёоһон дуугаа танда бэлэглэнэ. Угтагты, тайзан дээрэ Алдар Дашиев. Түрэһэн тоонто нютагаа түмэн зонооро хүргэе. Түрэһэн аба эжыгээ табан баярлуулжа ябая. Түрэһэн аба эжыгээ табан баярлуулжа ябая. Хүдөө һайхан нютагаа хамаг зоноороо хүргэе. Хүгшэн аба эжыгээ хүндэлжэ хододоо ябая. Үргэн һайхан нютагаа үргэжэ хододоо ябая. Үбгэн аба эжыгээ хүндэлжэ хододоо ябая. ябая. Буряад һайхан нютагаа бүгэдээрээ үргэжэ ябая даа. Мүрэн аба эжыгээ баярлуулжа хододоо ябая. Мүрэн аба эжыгээ баярлуулжа хододоо ябая даа. Баярлуулжа хододоо ябая даа. «Байгал» театрай солист Алдар Дашиев. Эжымни, эгээл сэнтэй алтамни, эльгэ зүрхэн, халуун шуһан, һудални гэһэн үндэр үгэнүүдээр поэт Матвей Чойбонов эжыдээ хандана. Эгээл иимэ һайхан үгэнүүдээр мүнөө энэ тайзан дээрэ гарахаяа байһан манай дуушан эжыдээ хандажа байна. Буряад дуунуудай суглуулбаринууд соо үнэхөөрөөшье ямар олон һайхан дуунууд бииб даа. Тэдэнэй дунда эжыдэ зорюулагдаһан дуунууд онсо һуури эзэлдэг гээшэ. Мүнөө танай анхаралда Елена Барахитовагай шэнэ дуун зэдэлхэнь. Угтагты, «Эжыдээ зорюулнаб». Наранай амгалан нойр сууһан, наһатай намгахан аялгаараа нимгэхэн сэдьхэлтэй эжымни намайгаа энхэрэн үндэлгөө. Энэ дэлхэй дээрэ эжымни хүхюутэй, зугаатай ябаарай. Эрьеһээ жаргалым аялгаараа баярлан намтайгаа һуугаарай. Наһанай жаргал альган соошье мүшэдэй айлши энеэн миһэрнэ. Үдэрэй баян нюдэ соошье алтанхан зулаар бадарна. Энэ дэлхэй дээрэ эжымни хүхюу жаргал аялгаараа баярлан намтайгаа һуугаарай. Сэдьхэлни шамайгаа һанажа, дуунай хүгжэмөөр зэгэлээ. Дууланаб сэдьхэлдээ уяран, дуратайб шамһаандаа, эжы минии. Энэхэн дэлхэйдэ, эжы минии, хүхюутэй, зугаатай ябаарай. Эрьеһээ жаргалан аялгаараа баярлан намтайгаа һуугаарай. Энэхэн дэлхэйдэ, эжы минии, хүхюутэй, зугаатай ябаарай. Эрьеһээ жаргалан аялгаараа баярлан намтайгаа һуугаарай. Баярлан намтайгаа һуугаарай. Елена Барахитова. Хүн бүхэндэ өөрын эжы үнэхөөр агуугаар һанагдадаг. Ондоогоор байха ёһогүй. Харин бидэнэрэй дунда ямар олон үнэхөөр агуу эжынэр байнаб. Иимэл эжынэр тухай хөөрөөмнай эхилбэ. Забайкалиин хизаарай Аршаан булагта Дарасуун нютагһаа гарбалтай Долгор Самбуевна Ильинова гурбан хүүгэдые гарын ганзагада хүлынь дүрөөдэ хүргэжэ, дээшэнь үндылгэһэн. Харин энэ габьяань бэшэ. Өөрынгөө хүүгэдые хүн болгожо, замыень заажа үгөөд, асарамжын газарһаа хоёр үншэн хүүгэдые абажа, гэртэй болгон, эжын халамжые үзүүлжэ байна. 2 жэлтэй байхадаа эжыгээ олоһон хүбүүн түрэхэдөө ДЦП гэжэ үбшэтэй һэн. Ород энэ хүбүүндэ Долгор Самбуевна Алдар гэжэ буряад нэрэ бэлэглээд, мүнөө 9-дэхи жэлээ альган дээрээ тэнжээжэ байна. 3 жэлэй саада тээ баһал бэе үбшэн табатайхан Оюуна басагые Алдарайнгаа дүү болгон асарамжын газарһаа абаһан түүхэтэй. Долгор Самбуевна олон жэлдэ Улаан-Үдын хүүгэдэй хоёрдохи эмшэлгын газарта рентгенологоор, хүүгэдэй эмшээр хүдэлдэг намтартай. Магадгүй, тиимэл хадань үнэнхэ зүрхэнһөө үргэһэн хүүгэдээ хайрлажа, хүндые хүшэргэнгүй хүл дээрэнь табижа байна. Хэндэшье хэрэггүй, түрэхөө зоболонһоо ондоо юумэ үзөөгүй хүүгэд мүнөө хүндэ үбшэеэ амжалтатай дабан гаража байна. Эжын һургаалаар буддын шажанда мүргэжэ, маани тарни уншадаг болонхой. Өөһэдөө хубсаһаяа үмдэжэ һураа, эдеэ хоолоо барижа шадаха бэе даанги хүүгэд ургажа байна. Алдар, томо болоходоо хэн болохобши гэжэ асуухада, бодонгүйгөөр: «Би лама болохоб, хүнүүдтэ туһалдаг болохоб», — гэжэ хэлэнэ. Харин Оюуна басаганиинь олимпиин чемпион болохоб гэжэ зорилготойгоор ахайнгаа хажуугаар хабшуулдажа хэлэнэ. Жаргалтайхан энэ гэр бүлэдэ Байгал театрай зүгһөө юртэмсын эгээл һайханиие хүсэжэ байнабди. Агуу эхэнэр, хайрата эжы Долгор Самбуевнада хүндэ энэ ажалдань амжалтые хүсэе. Үри хүүгэдынь үбшэ зоболонһоо гаталан гараг, ухаантай бэрхэ хүнүүд боложо, эжыгээ баярлуулжа ябахань болтогой даа. Иимэл эжынэр дэлхэй дээрэ байжал байгаа һаань, юунһээшье айхагүйдэ болоно. Хүндэтэ Долгор Самбуевна Ильиновада удаадахи дуун зорюулагдана. Тайзан дээрэ залуу дуушан Ешэ Намсараев. «Ашата эжы». Ашата эжым байхада, алтан дэлхэй дүүрэн, эжым урьхан мирээл энэл манай жаргал юм. Нангин эжым байхада, наһанайм ябадал баян, эжын дулаахан нюдэн энэл манай жаргал юм. Эжым сагаан сэдьхэл энэл манай эшхэл, эжын зөөлэн гарнууд энэл манай далинууд. Эмгэн эжым байхада, эльгэ зүрхэм дүүрэн, хайрата эжым байхада, харгы замни арюун. Һайхан эжым байхада, һанаа сэдьхэл тэгшэ, эжын алтан заншал энэл манай һургаал. Эжым сагаан сэдьхэл энэл манай эшхэл, эжын зөөлэн гарнууд энэл манай далинууд, энэл манай далинууд. Ешэ Намсараев. Һаншаг сагаан буурал толгойтой үшөө нэгэ эжыдэ удаадахи манай амаршалга зорюулагдана. Аглаг һайхан Агын тойрогой Согто-Хангил нютагта онтотой, потребкооперациин ажалай ветеран, 80 наһатай, хайрата һанагдаха Бадмын Махама эжыгээ үхибүүдынь амаршалаад, иигэжэ үреэнэ. Үндэр һайхан наһыетнай эхын жаргал байсуулаг. Уян сагаан сэдьхэлдэтнай урма баяр үршөөгдэг. Мандаха наранай туяа доро мэндэ амгалан, энхэ элүүр, сэдьхэл дүүрэн ябахатнай болтогой. Хүндэтэ махама эжы мүнөө энэ зал соо һуужа байна, альгаа ташан амаршалаял даа. Махама эжыдэ зорюулагдажа, тайзан дээрэ Болдын Ган Сэсэг «Алсад суугаа ээжи» гэһэн һайхан дуу бэлэг болгон барина. Угтагты. Байгал театрай солист Болдын Гансэсэг. Һаншаг сагаан буурал толгойтой эжыдэ үшөөл, үшөөл амаршалганууднай үргэлжэлүүлэгдэхэнь. Хун шубуун эжыхэнэйм һүн сагаан далай соонь, һаншаг буурал аймагайм һабаар билтарһан айраг соонь, өөхэн шара наран зөөхэй тоһоор буйлуулагдан, үлгын дуугаар дэлбэрэн, үхибүүн бэедэм шэнгэнхэйл. Иигэжэ поэт Тимур Гамбожапов эжы тухайгаа бэшэнэ. Харин Буряадай габьяата артист Болот Сандипов дуугаар эжыгээ мэндэшэлхэнь. Угтагты. Тайзан дээрэ Буряадай габьяата артист Болот Сандипов. «Эжы, хүбүүгээ хүлеэгыш». Намтайхан хүсэлөө эрхим һайниие юрөөлөө. Эхин замаймни баяраа, эжы намайгаа үдээшүү. Эхин замаймни баяраа, эжы намайгаа үдээшүү. Ходол гансаарайшуу, холо хизаарта ябааш һаа, түрэл арюухан эжымни түрүүн ухаандам һанагдаа. Эгээл даруухан сэдьхэлдээ эрын солоор бусадаг һай, этигэл дурын эжы хүбүүгээ хүлеэгыш. Этигэл дурын эжы хүбүүгээ хүлеэгыш. Буряадай габьяата артист Болот Сандипов. Удаадахи хөөрөөн үшөө нэгэ агуу эжы тухай. 1949 ондо Яруунын аймагай Иисэнгын нютагта Дугар-Нима Цыпилма Базаровтанай эбтэйхэн гэр бүлэдэ эжы абаяа баярлуулан, түрүүшын хүүгэд боложо, мойһон харахан нюдэтэй Бадмаса басаган мүндэлөө бэлэй. Дороо хоёр дүү хүбүүтэй, гурбан дүү басагатай Балмаса сагай үнгэрхэдэ өөрөө 10 үхибүүтэй болохо. 1969 ондо залуухан Балмаса Мухар-Шэбэрэй Нарһата нютагһаа гарбалтай Ошор хүбүүндэ дурлажа, хадамда гараһан намтартай. Эбтэй энэ гэр бүлэдэ 10 үхибүүд мүндэлөө. Соёлма, Амгалан, Дарима, Оюуна, Янжама, Солбон, Самбуу, Дашима хүүгэдынь хуу булта жаргалтай, бурхантай буянтай ажаһуужа байна. Харин Баяр болон Аюур хүбүүдынь сагһаа урид энэ юртэмсэ орхиһон. Эжы хүн үриеэ алдахаһаа аймшагтай юумэн үгы гэдэг. Харамсалтай, Балмаса Базаровна энэ гашуудал үзэһэн. Тиигэбэшье эжын баяр болохо аша басаган, аша хүбүү бэлэглэжэ үрдеэ. Тэбхэр 50 жэлэйнь боложо байхада үшөө нэгэ гашуудал ерээ. Наһанай хани Ошорынь энэ дэлхэйдээ хахасаа. Яабашье, ямаршье зоболон, уйдхар гуниг тохёолдобошье, Балмаса Базаровна хуу бултыень дабажа гараа. Мүнөө Балмаса Базаровна 10 хүүгэдһээ гадна 15 аша зээнэртэй, нэгэ гушадтай. Үхибүүдһээнь дэлхэйн гурбан золиниие эдлэжэ, жаргалтайхан лэ ажаһуужа байна. Аба эжын буянгаар наралиг уужам үргэн квартирада уһа түлеэн гэхэ зоболонгүй амар амгалан һуунаб даа гэжэ энеэбхилэн хэлэнэ. Байгал театр тандаа, Балмаса Базаровна, үшөөл ехэ жаргал эдлыт даа гэжэ хүсэн юрөөжэ байна. Иимэл эжынэр дэлхэй дээрэ байжал байгаа һаань, юунһээшье айхагүй даа болоно. Аба эжын буянгаар Балмаса Базаровнада энэ удаадахи дуугаа зорюулхамнай. «Эжы тухай» монголой зохёолой дууе Байгал театрай дуушан Жаргал Бадмаев буряад болгожо мүнөөдэр гүйсэдхэхэнь. Гэхэ зуура мүнөө энэ зал соо Жаргалай эжы Долгорханда Дамдиновна һуужа байна. Хамтаараа шагная. Нарата дэлхэй дээрэ жаргаха бэеым намда эжымни заяаһан бэлэй. Ухааржагүй сээгүй гэнэн сэдьхэлые уужама болгон хүмүүлһэн бэлэй. Уужама болгон хүмүүлһэн бэлэй. Аргатан тэнжээһэн һайхан эжыдээ азатай мүндэлһэн үринь бии бэлэй. Сэбэр арюухан эжын сэдьхэлдэ сэсэгынь болон дэлгэрһэн бэлэй. Сэсэгынь болон дэлгэрһэн бэлэй. Энэл хорбоодо хүүгэеэ эхын хайра наран бэлэй. Сэбэр арюухан эжын сэдьхэлдэ сэсэгынь болон дэлгэрһэн бэлэй. Сэсэгынь болон дэлгэрһэн бэлэй. Наран эжыдээ дуратай бэлэй. Байгал театрай дуушан Жаргал Бадмаев. Хүндэтэ харагшад, мүнөө танай анхаралда Буряад Республикын багшанарай колледжын гурбадахи курсын оюутан Светлана Эрдынеева Гунга Чимитовай зохёоһон «Ашата эжы» гэһэн шүлэг уншахань. ороноо магтахадаа, эжыдээ заатагүй нэнгэдэг хүм. Энхэ мүнхэ дэлхэйдэ эжымни намда эгээн үнэтэй юм. Ашата эжымни амар амгалан алтан наран дээрэ алхалан ябыт даа. Ашанар зээнэрээ хаража баярлан, аза жаргалтай манаараа һуугыт даа. Эхэ байгалияа харахадаа, эжыдээ хододоо энхэрдэг хүм. Элдин газар уһанда эжымни намда эгээн хүндэтэй юм. Эхэ нютагаа һанахадаа, эжыдээ мэхэгээр эрхэлдэг хүм. Эмгэн тоонто нютагтамни эжымни намда эгээл хайратай юм. Ашата эжымни амар амгалан алтан наран дээрэ алхалан ябыт даа. Ашанар зээнэрээ хаража баярлан, аза жаргалтай манаараа һуугыт даа. Үшөө нэгэ агуу эжы тухай. Агалиг һайхан Ага нютагта Дондогой Надежда гэһэн баатарлиг эхэнэртэ 1979 ондо отхон басаган Бальжид мүндэлөө бэлэй. Бальжид, ород нэрээрнь Елена, Дондогой Надеждын хүүгэдэй эгээл отхон, эрхэхэн басаган юм. Урданһаа буряад-монголшуудта иимэ гурим байдаг. Хэрбээ айлда гурбан эрэ хүүгэдые түрэһэн эхэнэр ороо һаань, гэр соо байһан бүхы зон амар мэндые хэлэхэдээ, хүл дээрээ бодожо, хүндэтгэлөө мэдүүлхэ ёһотой. Ёһо заншалаа мартаагүй айлда Бальжидай ороходо, сохом лэ хүн зон бодон мэндэшэлдэг. Бальжид гурбан баатар хүбүүдые, хоёр дангина басагадые үндылгэжэ байна. Гансаараа. Гайхалтай ушар юуб гэхэдэ, Бальжидай дүрбэн хүүгэдынь эхир. 2000 ондо түрүүшын эхирнүүд гараа. Элбэг Эржена хоёр. 4 жэл үнгэрөөд, үшөө нэгэ эхир гараба. Түдэб Туяна хоёр. 2008 ондо хүнгэрхэ гэжэ байхадаа, Бальжид сохом олон юумэ бодожо байгаа. Гэнтэ гурбадахи эхир гараа һаань, ямар жэгтэй һонин гээшэб гэжэ. Харин тэрэ удаа ганса хүбүүн түрэгдөө. Гурбадахи хүбүүн Балдан Доржо. Мүнөө отхон хүбүүниинь һургуулида ошохо гэжэ бэлдэжэ байна. Юһэдэхи ангида һурадаг Элбэг тамираар хэшээлхэ дуратай. Эржена басаганиинь хатарха зураха дуратай. Арбатай Элбэг амитадта һонирхолоо хандуулдаг, байгаалида дуратай. Эхир Туянань теннис наадаха дуратай. Гансаараа табан хүүгэдые үндылгэхэ гэжэ амар хэрэг бэшэ. Тиигэбэшье Бальжид зоригтойгоор урагшаа тэмүүлнэ, хүндые гатална, хүшэрые дабана. Байгал театр Бальжидта юртэмсын хизаартай аза жаргал эдлэхыень хүсэн юрөөжэ байна. Табан хүүгэдэйнгээ үндыхые хаража, үнэнхэ зүрхэнһөө баярлажа һуугыт даа. Иимэл эжыдэр дэлхэй дээрэ байгаа һаа, юунһээшье айхагүйдэ болоно. Удаадахи дуун Елена Гамбожаповада мүн Ленын эжы Дондогой Надеждада зорюулагдана. «Эжымни». Тайзан дээрэ Байгал театрай дуушад Гэрэлма Жалсанова, Болдын Ганцэсэг, Нелли Раднаева. Биралма Жалсанова, «Булдын ган сэсэг». Булта түрэһэн нютагтаа эхын уумайһаа үндэлжэ, түрүүшын амисхал хэжэ, энэ дэлхэйтэй холбогдооб гэһэн зохидхон үгэнүүдтэй дуугаар Дарима мүн Аюна дангина басагад хайрата эжыгээ Сандитова Надежда Артёмовнае амаршалжа байна. Надежда Артёмовна, найман тээшээ намаалжа, наян тээшээ дэлгэржэ ябагты, наран шэнги тунгалаг, нажар шэнги налгай ябыт даа. Дангина хоёр басагадтнай танда ехэл дуратай. «Эжы» гэһэн һайхан дуу танда зорюулжа, залуу дуушан Лудаб Очиров гүйсэдхэхэнь. Угтаял даа. Эжынэр, бидэ танда мүргэнэбди. Та минии бурхан даа. Олон хүүгэдээ үргэжэ, буян бултанда хүлөөлэн, олон уринарай буянаар. Эжынэр, та манай бурхадта. Бидэ танда мүргэнэбди. Эжы. Лудаг Очиров. Лудаг, эжыдээ зорюулжа энэ һайхан дуу бэшэһэн байнаш, абада зорюулагдаһан дуун бии гү? Үгы, бэшэнхэй гүш? Бэшэхэ. Бэшэхэб гэнэ. Харин Лудаг мүнөө, Лудагнай саашадаа аба тухайгаа бэшэхэ, харин мүнөө Юрий Эрдынеевэй бэшэһэн «Эжы аба хоёрнай» гэһэн дууе Буряадай арадай дуушан Цыдып Банчикова гүйсэдхэхэнь. Халуунаар угтаял даа. Наһатай хүхюутэй ябанат, наһатай болтогой бүхэн гэдэг даа. Нарата сэлмэгхэн замби дээрэ наятайшье болохотнай гайхалгүй һэн даа. Эгээл һайхан эжы аба хоёрнай, элүүрынхэй үндэр наһа эзэдтэ, үбгэн бууралтай төөдэй болонхой, үнэр баян буянтайхан һуугыт даа. Наһатай хүхюутэй ябанат, нюруухан болтогой бүхэн гэдэг даа. Нарата сэлмэгхэн альган дээрэ ерэтэйшье хүрэхэтнай гайхалгүй һэн даа. Эгээл һайхан эжы аба хоёрнай, элүүрынхэй үндэр наһа эзэдтэ, үбгэн бууралтай төөдэй болонхой, үнэр баян буянтайхан һуугыт даа. Садарюун сарюухан ябанат, зүдхэхэн болообди бүхэн гэдэг даа. Юртэмсэ дэлхэйнгээ нюрган дээрэ зуутайшье болохотнай гайхалгүй һэн даа. Эгээл һайхан эжы аба хоёрнай, элүүрынхэй үндэр наһа эзэдтэ, үбгэн бууралтай төөдэй болонхой, үнэр баян буянтайхан һуугыт даа. Эгээл һайхан эжы аба хоёрнай, элүүрынхэй үндэр наһа эзэдтэ, үбгэн бууралтай төөдэй болонхой, үнэр баян буянтайхан һуугыт даа. Үнэр баян буянтайхан һуугыт даа. Буряадай арадай артист Цыдып Банчикова.